Alright. Hey everybody, it's me, miHoYo, your favorite 50% fanboy, 50% genius indie VTuber, also known as C99X, and welcome back to our Genshin Impact. Last time, we are like halfway through this event, if it's still alive. Yep, it's still active. Soul Blazer Snowbound Journey, Jesus Christ. We still have 1.5 main stories left, and we've done all the other games, so yeah. We'd likely be getting into this, but it's probably just you use the Saurians and get coins kind of thing. There's also Imaginary Theater, but I don't know if we'll get to it today. What else? Right. So I believe it's 2 days ago, Luna 4's trailers came out, and we're gonna take a look at that in a bit. We might do that now. From all of these are from the redeem codes of the live stream. Not this live stream, but, you know, I wish. So let's take a look at that. And as always, grab a snack or a drink, ideally water, because that's what's best for you. And check your posture. Hope you enjoy the stream. Okay. Been streamed in like 5 days. Technically, that was I streamed last year or a year ago. Window capture. Is this the returning player event, or is this Memories of the Moon? Sure, for the first time for Memory Shard. I believe Memory Shard is for... Memory Shard is either for this web event, or it's a thing for... Maybe that's for Wonderland. And the shards are for here. Collect shards to unlock the Memories of the Moon Maiden and claim your rewards. Complete some of the Welkin Moon Act 6. It's either 6 or 4. Melting Moonlight in the Morning Mist in the game to unlock all memories at once, so we might have to do that pretty soon. January 14th, so that's roughly 10 days later, we're gonna pre-register. For pre-registering, we'll be getting 40 Primo Gems, and it's after the update. Okay, I thought it's right now, so yeah, less than 10 days. I'm gonna send a link to my server. If you're interested in joining my server, it's in my link tree, in my wherever you find the links on, where you see me. So if it's on YouTube, it's gonna be at the top right of my channel. There's gonna be a link tree right at the bottom right of the banner, which is at the top of the channel page. Shin. Okay. Okay, so we only have 1 memory shard right now. We can get more. I think we have most of the memory shards. Well, I think we have enough for all the rewards. So if you played for like 1 day, but you finished the Archon quest, then you can still get all of them. But even if you don't, even if you log in just a few days, you still get to complete all the rewards. That's I believe 160 Primo Gems according to let's see, according to the link I copied. That is 100. So you get 120 Primo Gems in total by doing the challenges shown on screen earlier. And after you pre-register, in about 9 days and 20 hours, maybe more than that, you will get 40 more Primo Gems. So free Primos. That's free. A free single pull, 160. First encounter, could you tell me your name? Crossing paths, give me your hand. Back to Earth. My thanks. Out of reach, Columbina. And we haven't seen this yet, but Prayer to the Moon. Come on, Columbina, it's time to celebrate the best moon prayer night ever. Welcome home, Moon Goddess. Alright, so that's that. Okay, so these are the redeem codes of the version of the live stream. If you haven't claimed them yet, you can claim them either by just typing them in game, or you can go to miHoYo Lab and on the Genshin tab, you should be able to do it pretty quickly. Newcomer comeback rewards. These are same old. Redeem code. I guess you can redeem them here as well. Yep.
So Columbina is releasing. Okay. Columbina 5-star. I don't know what she has. Callus. I assume this is for Columbina. Callus and Sword for Zibai. Zibai is the new Lunar Geo Damage unit. That's my benefits. Actually, is there... Do we see Zibai here? Oh, we do. Zibai... Horse Adeptus. Okay. I recall on Reddit there is this like one dev who was like glazing about Zibai. And then Luga. I don't really care. He's a 4-star, I assume. Lantern Right benefits. If you log in for 7 days, you get 10 pulls, 80 Kuimora, 1 Death of Enlightenment. That's 1 selector artifact with 80 Heroes Wit. And from January 30th, you receive 5 pieces of mail. That's 10 pulls right there, another 10 pulls. Sanctifying Elixir. I believe that's another selector artifact. I'm not quite sure. I haven't done those yet. And 1 Crown of Insight that lets you max out a character's talent completely. You can get Yao Yao's outfit. We will see that in a bit. Yao's outfit for free, and you also who is it? What's the dragon? What is his name? Hold on, what is his name? I need to check. Nouvelette's right. Nouvelette's getting a skin as well, so we get to get a 4-star character of our choice. For me, it's probably gonna be Lanyan. Gonna be Lanyan or Gaming. Lanyan is C0 for me. I don't really need to use Gaming because I have Arlecchino. Gaming is C5. And then Yao Yao Yunjin maybe. Yao C4. Yunjin is C6, okay. If you were to ask for my recommendations, I don't know why you would ask me of all people. Xingqiu is definitely good if you don't have it at C6. Gaming is good if you don't have a power DPS. Beidou... Beidou and Changya are on the lower ends. Beidou is a support tank, kinda. She gives electro follow-up. She gives a shield. She gives you a counterattack, but you know the stats aren't that great. Chongyun gives you increased attack speed, gives you Cry Infusion. Not that great, you know, if you have Ayaka and Skirk and don't have anyone else to buff her, then you would use Chongyun. Lanyan, basically Sucrose and Shielder. And Kazuha. Kazuha is for his ult. Kazuha is Sucrose for their ult. She has a shield, so, you know, pretty good. Ningguang, if you have trouble with the Golden Wolf lore, that's the only time I would recommend getting Ningguang or her constellations. Other than that, don't get Ningguang. Xiangling, if you have Bennett, definitely go get her. Xiangling, not the best power off field, but still up there. She's like the 3rd best, I would say now. Yao Yao, Dendro healer. She's okay. If you need a Dendro healer, is there any other Dendro healer aside from Yao Yao? I'm not sure, but she's okay. Her skill gives a off-field Dendro damage plus healing, and then her ult gives you team-wide healing pretty quickly. Not as quick as Barbara, but still team-wide healing. Yanfei, also power DPS. I don't know if Yanfei or Gaming would be better. I assume Gaming is better given that he's a newer unit. But Yanfei is a power catalyst. You can use her to reduce stamina consumption depending on the constellations. And yeah, some bosses I would still use Yanfei some of the time if I need ranged pyro damage because I don't have Linny. So yeah. Yunjin, she has a counterattack. I don't know if her counterattack is better than Beidou, but that's not her main gimmick. Her main gimmick is her ult, which increases normal attack damage. So, you know, you can pair it up with pretty much everyone except for Yaya and Xiangling. Everyone over here. Xinyan. Xinyan, physical bruiser. Physical pyro bruiser. She's not that good. I don't know why would anyone want her. And then we have the event calendar. You know, we are right here. So, yeah.
take a screenshot if you need to, or you can, go to my server and get this link, or you can just Google it. Yeah, send it on my server as well. There we go. Auto screen index. To ping that. Pulse screen index. Never mind. I'm just gonna delete this. It's fine. All right. And for sharing that, I get 20k more. Right? Yep. And I guess now that we're on the web browser. Hey, one viewer. We should probably also look at these. I'm gonna look at these in like a reverse chronological order because that's level of importance. I guess I should move these around instead. So I haven't looked at that yet. Probably should. Yeah, I think that's good. I feel like my internet's been getting slightly worse lately. I don't know why. Maybe it's like the New Year's and people are just staying at home and stuff. Jade robe? It's not really jade. Maybe clear water jade, but not like jade. Even the outfit does kind of look like the Travelers. His voice sounds lighter in tone, higher pitched. This one looks younger. Don't know why. But Yao Yao's one. Once again, you get hers for free if you do the event, or if you log in. I don't quite remember. Yeah, Nuvilette, you're gonna have to pay, and unless you really want that outfit, you don't have to. It doesn't, it's cosmetics. It doesn't make him stronger. It just gives you flexing rates, and surprisingly, there's not many downvotes on something that's made Astro and Wonderland related. Also, that's Paimon in the Wealth God outfit. I do like these outfits though. Problem is I don't really Astro Wonderland. I should, but I don't. Looks kind of like Gaming. Oh, I assume maybe that might be a new thing gimmick from the Astro Wonderland. That crown as well. Kind of like Mario Party. If you is it Mario Party or which one it is that once you win a game or something, you get a crown on your head. It's definitely not Super Mario Brothers because you lose the hat if you have 99 lives. Great. So let's look at the version trailer. You know that yeah, Lantern Red's coming back. Is Zhongli's voice, I believe. New decorations. Oh yes, Ruben's coming here. Wait. That's
I don't know if we should be concerned because Duvelet did say that he as a Dragon Sovereign will, the Dragon Sovereign and the quote unquote Archon of Justice. He's gonna judge all the other Archons. I believe he has not like negative, like a bad impression of all Archons except for Nahida. Not sure about Mavuika, but yeah, he doesn't like them. So I wonder if he's here to have beef with Zhongli or what. あら、あの人間たちは何をしているのかしら。まったく素晴らしい世界だ。Shihaku? Shihaku. Yeah, I guess it's the Japanese pronunciations of the two kanji because Haku is white. And she is G. You should like Geoskirk. Maybe Geoskirk animations, but like her skill is more like Yemiko. 今、世の中には変革の兆しが見え始めている。お前の運命はこの世界の運命と関わるべきではないのかもしれない。博士は実験設計局じゃなくて一番北の研究所に行ったんだな。 The Nod-Krai expansion? 全員避難させました。罪のない人が突然の災害で理不尽な命を落とす。そんなこと僕は許せません。 Buddha. Can't tell if he has a Jew infusion. What ability is that? 名前なんてただの記号で自分とは別のものだって昔は思ってた。でもあの夜初めて気づいたの。 Also, Columbine has great movement. I've seen on CN. And also, she doesn't use the Moonfall Silver. Yeah, Hydro Catalyst. Yo, Robin ult, let's go. Oh right, traveler outfits, right, I forgot. 複数の月が浮かんでいるでしょう。ずっと前に術式で確認したときは言い伝え通り3つの月が世界に存在していたわ。でも今スキャンしたら4つになっていたのよ。世界は私の降臨を知るべきだろう。博士が作り出した領域はゆっくりと広がってる。しかもその Has anyone played Subspace Emissary? もしかするとナドくらい全部を飲み込もうとしてるのかも。部下たちが魔物になった。今の博士様は3つの月を何よりも欲している。月が足りないのなら自分で作ればいいと。あのマッドサイエンティスト本当に狂っているわ。実験設計局がドットーレのエネルギー領域に飲み込まれてしまったの。あと少し遅れてたら閉じ込められてたかもしれない。このままじゃナドくらいどころかテイワット全体に影響が及ぶ。彼が本当にここを攻めてきた時、俺たちはみんな戦う。だからかつて天の使いであり今は魔女となったお前にみんなを守ってもらいたいんだ。天の使いの祝福があなたの望む地へと届きますように。解凍祭、月は暗く沈むって気が出たんだよ。情報から考えれば戦書洞月はまた起こるかもしれない。これが吉と出るか凶と出るか。それは檻が完全に開く瞬間であると同時に最も危険な瞬間となる。降臨者よ、世界を見せてやる。こっちを見て。動物の目じゃないな。ドットーレの力をこちらを凌駕している。ドットーレのやつ私たちに細工したみたい。ここから出たい。実験を開始する。Wait, that effect reminds me of Final. 抵抗を続けてみ
Then again, it's just like Honkai and, you know, space. I guess he's gonna be a new weekly boss. そんなものを作るなんて君のせいでコロンビーナは消えてしまったんだ。よくも私の計画の邪魔をしてくれたな。運命を超越した瞬間、全てが私の実験台となるのだよ。I guess he might have been using his research on the Scaramouche to, you know, help him ascend to a god. And also with that giant hand, it could very much be related to what he did with Scaramouche. The lantern lit ode to the silver moon. Yes. Okay, we can give her stuff, or maybe given stuff. No, it's the postcards again. I hate the postcards. Hoping for great health. Yeah. Okay, so you hit those and you get the event currency. Side scroller. Man, looking at that health just brought back the Xandar PTSD. That health bar. Like in Honkai Star Rail, I haven't died in a long time in the main story. The only time I died was against Xandar. It's kind of like Vampire Survivor, or Holocure. I guess we need to take pictures? Kinda. Nighttime patrol exercise. Oh god, it's like okay, no, it's like Pokemon. I thought it was gonna be like Snowbreak. Then on Overflow, that's, you know, usual. There's some gifts that might have been given to him by the Museums. Oh, you get the outfits by doing the Archon quest! Okay, I thought you had to pay. That's neat! Also, if you are using Lumine, she's getting buffed through the outfit. New artifact sets. And new Dash1 outfits. Okay, let's look at this one. I might need to switch to Chinese or English for this. 大家好，我是石头。那么又到了1年1度的海灯节，先祝大家海灯节快乐。 Did he say he's rock? Why did the subtitle say he's 那么又到了1年1度的海灯节，先祝大家海灯节快乐。接下来呢，我们去采访一些研发同学，分享一些研发过程中的设计思路。Also, he has so many. He has so much Genshin merch. 在设计的过程中是出于哪些考量，所以采用现在的方案呢？哥伦比亚整体的气质是孤独清冷，同时又懵懂纯洁，让人捉摸不透。刚开始给人一种圣洁与危险并存的感觉，像蒙着一层面纱的水中月。哦，那话说玩家对哥伦比亚睁眼的效果是非常有兴趣的呀。当然，关于睁眼的设计自然是要做的。一个长期闭着眼睛的游戏角色，怎么可能逃得过一个独特的睁眼呢？自白的形象主要参考了书籍《竹林月夜》中白马的气质以及形象。因为有马的元素在，所以我们采用了典型的高马尾的设计，以及它的靴子上也有一些马蹄的印象。对，虽然叶罗亚他现在看上去年纪不大，但其实我们也知道他已经是一个直灯式的分队长，所以呢，在设计的时候，我们给他增添了一些疤痕，包括给了他一个深邃的眼神，这样来彰显他其实有着跟年龄不符的久经沙场的一种背景故事。我们其实，在早期设计的时候，也为他尝试过一些
比较偏战斗的一些动作或者是姿态，但是我们后面在落地的时候呢，发现其实不太符合这个角色的一些印象啊，所以我们后面决定用一些比较偏轻哼吟唱的感觉来作为他战斗的主要印象。Kind of like 你呢？我们想要做一个设计的媒介，来让自白与自己的灵魂白马会有一些互动，这样可以丰富他们的表现。然后结合设定探讨了之后，我们发现资白与三月还有那个月亮的高车都有着很大的联系，同时现实层面高车与滑盖也有结合的应用，所以我们选择了滑盖作为这个设计的媒介。在资白的技能设计中，我们其实一直在尝试那个滑盖跟那个灵魂白马怎么去互动。然后我们试了很多脑洞，有一个版本啊，过于像那个旋转木马了，然后大家觉得太搞笑，然后 pass 掉了啊。最后选了现在这个方案，也是比较像仙人法宝的感觉。叶洛亚的元素爆发的是鸟图标，一开始是正着的，然后随着那个鸟飞上去，然后突然一下震了，就像僵直了，像触电一样，然后就感觉会很奇怪。然后综合考虑下来，我们把它改成了斜的。那我们看一下僵直什么样的。当。在制作过程中，你的感受是什么？大家都很专业，绝大部分的想法都可以实现。其实我们在制作的时候，发现我们既想要符合这个角色这种轻盈的感觉，然后我们又要兼顾这种战斗的体验，这个中间的手感其实是非常难调和的，这个非常不容易。现在我都是。部分热心同事会提供一些比较复杂的脑洞。口误了这个啊，待会再来一条。哎，好。部分热心同事都会提供一些比较惊艳的。They left it in, but it's probably in the script. 只能心怀感激的接受了。感受的话，每天上班都在看月亮，然后下班抬头又是看月亮，甚至有一天还出现了超级月亮，你敢信吗？唉，劳布了头，尝试了无数次的方案。跟上次不太一样啊！哥伦比亚行行好吧，把我带到月球吧。改完了你再走，快。不过，一个角色从方案到落地，从来都不是一个部门的工作，也离不开其他部门的合作。那么今天机会难得，我们 I want to know what's on his screen. 我们走。你觉得月之4版本的美术设计怎么样？给到一个顶级。哥伦比亚的针眼让人感觉非常惊艳，资白外观上很戳我，比如白发、高马尾和金头。This is the guy that Reddit's talking about, right? 清冷的气质。叶洛亚的技能都很符合指导人的设定，不过为什么阿东会发光呢？我特别喜欢资白的一整套普攻设计都很棒，很有仙家风范，我很喜欢，都非常好看。但是可能我的原始储备实在是有点不够了。如此强劲，令人惊叹。那你觉得合作？ They get like employee 我觉得合作中肯定有困难，但大家都是非常极致的。至于被困难折磨的话，那我觉得我们都习惯了。为了落地自白身上的一些相关的设定要素，我们大家每周都会对一遍各自的脑洞和设计。虽然花了不少的精力，但是呢，我觉得最终呈现的效果呢还是比较令人满意的。怎么让睁眼的哥伦比亚自然的闭眼？实现的过程真的太让人头疼了。哥伦比亚的睁眼让人感觉非常惊艳，挺顺利的，但代价是头发。唉，顺不顺利你还不知道吗？在会议室我们还吵了几次。因为时间和资源有限，要做出让所有人都满意的内容，其实很不容易。是的。但吵归吵吧，最后我们团队还是会找到一个最优解。那协调项目开发过程中的各种问题，本来也是 PM 的日常。毕竟游戏美术设计本身呢，它就是大家镣铐在跳舞，所以都理解的。辛苦了。那对美术部门有什么建议吗？没有。下一个角色的背后能不能不要带光环？这个角色设计的咋样啦？我们得找时间对后面的落地规划喽。再做了。啊，这是可以提的吗？当然可以。那我想想，我想到了好多建议。感谢这位同学诚恳的建议。He doesn't want to hear it. 相信今天的内容可以帮助旅行者们更加了解角色的创作幕后，也希望大家喜欢新版本的3名角色。那么我们今天的采访就接近尾声了，我们下次再见。Alright, that's neat. I'm gonna go back to the game now. We have a lot of stuff to do. Alright. Okay.
Right, we have a lot of stuff to do. I don't know what to start off with. Probably this, because it's ending today. And I really want to finish it today, because I don't have a lot of time to stream. Right, up here. I think I can close in the background. No. Well, I should have restarted my computer before I started streaming, because why are those doing so well on the capture? It's getting like 40 frames. Like 34 average, actually. モンドの図書館はどんな漫画を所蔵してる？オイラだぞ。この音量でいいの？知らねえ。オイラたちも来たぞ。I changed my the HeMix settings so like things are a lot louder for me. よし、集まったみたいだし、早速行こう。ミニーとバレサを先に入ってったよ。Back to everyone. ここでは漫画と娯楽小説を区分してないんだな。八重堂が出版した本は全部児童少年向けに分類されてるぞ。Well, you gotta realize that novels and stuff aren't really mainstream in Mondstadt. ありえないだろう。怨恨戦記とイノシシプリンセスが同じジャンルのはずがあるか。静かに。あなた、イノシシプリンセスをバカにしてるの？悪い、そういう意味じゃないんだ。実際、イノシシプリンセスは面白いぞ。万文集社で買ったことあるしな。Then what are you reading, you got? 怨恨戦記総合潮流の第一巻。ああ、怨恨戦士のスピンオフ作品だね。ああ、このスピンオフ、俺が怨恨戦士シリーズを楽しむようになったきっかけなんだ。この漫画では肉体的な力を競い合う昔ながらの戦闘方法を愛して英雄たちが軍玉閣くらい大きなメカに乗って戦うんだ。斬新なメカの設定に加えて本編では描かれなかった大迫力の空中戦もあるんだぜ。あ、ちなみにこのスピンオフを読んだ時はまだ未成年だったな。空中戦もメカも出てくるなんてめちゃくちゃかっこいいと思ったよ。なるほど。あなたはもともとメカ好きなわけね。まあな。その後、怨恨戦士シリーズの作品をあちこち探し回って、八重堂から発売された。Makes sense that it's the publishing house that released that version. これはあまり言いたくなかったけど、メカ戦士のおもちゃってバージョンがめちゃくちゃある上に値段も高いから、貯金がほとんど残ってないんだ。まあ、当然だね。怨恨戦記は定期的に再販されるし、コレクターズ版、スピンオフ、特装版。種類がとにかく多いから。Their glasses don't have glass. It's just a frame. どんな汚い手でも使ってくる。そして俺は何度も騙されるんだ。実は私も。So soon in, you're probably reading on like crafting and alchemy and metallurgy and shit. 雰囲気めちゃくちゃいい。静かで。ほんのり花の香りがして、椅子も座り心地よさそう。ここを管理してる人、いいセンスしてる。Yeah, I wholeheartedly agree. Lisa is a woman of exceptional taste. ただ、手続きをしようにも、この図書館を管理してる人が全然見当たらないんだけど。多分、リサさんは今昼休みなんだろう。昼休み。うちも今の時間は昼休みのはずなんだけどな。ダメだわ。やっぱちょっと寝たい。バレサのところに行ってて。うちはどっかの机で一眠りしてくる。こんなに快適な図書館なのに、昼寝しないなんてもったいないっしょ。あれにしよっかな。あの大きい机、最初から目をつけてたんだよね。突っ伏したら秒で寝られる。本当にですか？シロネンとリサさんって
昼休みについては意見が合いそうだな。He's already asleep. もう寝てる。さすがに早すぎるだろう。さっきまでオイラたちと話してたのに。Work can't catch up with her here, so maybe that makes it easier for her to relax. 白年らしいな。She has been sleepy, so it makes sense that she can fall asleep quickly. マスクさん、今日は来てないみたい。いつもは言語学の本棚の近くにいるんだけど。Yeah, it's not like her to slack off, so maybe she went out to find some hooligans for her research. 図書館のことに詳しいんだね。誰がよく来てるかまで知ってる We な had んて。 like a side quest with Musk before. 当然だよ。図書館は私の秘密の拠点だから。どの本がどこに置かれてるか、誰がよく来るか、リサさんが飲むお茶のブランドまで全部知ってるよ。私が初めて怨恨戦記を読み終わった時は、ちょうど今の位置に座ってたんだ。特戦隊の人たちに手紙を書く時も図書館に来てたしね。ここは快適だよ。リサさんはフレンドリーだし、お菓子を分けてくれるし。Also, versus Bloom is crazy. She's glowing. 私の故郷では Like she's the only one that's glowing, even though like miHoYo has the same like. I guess every one of us is glowing except for miHoYo. 壁にかけられてるから、あんまり高いところにあると背の低い子は見えなくなっちゃうの。Turn on to Bloom, like Jesus Christ. でも私は背が伸びるのが早かったから、友達がウォーベンを見たいときは代わりに読んであげてたんだ。そのうちみんなと一緒にウォーベンを読むのが習慣になって、漫画を読むときもみんなで一緒に読むのが好きになったんだ。賑やかで楽しいんだよ。ほんと？でも本を読む速さってみんなバラバラだし、めんどくさいって思わなかったの？思わなかったよ。読むのが早い人はちょっと待てばいいんだし、それにみんなで一緒に読むとおしゃべりもできるから楽しいんだよ。その話で思い出したけど、実は私と白姉さんって以前はそこまで親しくなかったんだ。ある日用事があって彼女の工房に行ったら、Was that young Shironen? ちょうど漫画を読んでた。 Oh, that's an それが怨恨戦記だったんだよ。それでミペカちゃんとおしゃべりしてたら盛り上がっちゃって、ちょうど眠ったばかりだった白姉さんも話に加わってくれたの。最初は静かにしてって言うつもりだったらしいんだけど、私たちがあまりに楽しそうに話してるから一緒に漫画を読むことになったんだ。結局夜中まで楽しんで、白姉さんは私たちの間で寝落ちしちゃったの。それ以来私たちはすっごく仲のいい友達になったんだよ。いいなぁ。私もナタに行ってニペカに会ってみたい。うんうん。白姉さんも絶対に喜んで紹介してくれるよ。その時は私も呼んでね。でも気を落とさないで。ご両親と約束したんでしょ？今回の大会で入賞できれば遠出を許してくれるって。一緒に頑張っていい順位を取ろう。そしたらミニーちゃんもナタに行けるよ。私頑張る。Hey, Lisa's back. I don't know if she would be happy if people were chatting in the library. こんなにたくさんお客さんが来るなんて思わなかったわ。あら、こんにちは、かわいこちゃん。それから、パイモンちゃんも、久しぶりね。Well, we were hoping we'd catch you, but you were on your break, so we just went ahead. 大丈夫よ。中から来たこのお客さんは、図書館のルールを読んで、ちゃんと守ってくれる人みたいだから。もう一人のお客さんは、よく眠っているみたい。ここの快適な雰囲気を満喫してるよね。それで、
借りたい本は決まったのかしら？どうも、俺はこの走行潮流を。私はミニーちゃんがおすすめしてくれた少女ビーラの憂鬱にするね。大丈夫よ。ところで、そこで突っ伏しているヒョウのお姉さんも借りたい本はあるのかしら？本？うちは大丈夫だよ。It's good for sleeping こ on. の本結構良かったよ。返してくるね。これはまあ神聖と共にじゃないの。あなたなかなかいいセンスをしているわね。枕にしたらもっと素敵なんでしょうけど。No! 今言われた本 She did Joe on it. それが済んだら持って行って大丈夫よ。Lisa checks out the books, hands them over, and sees y'all to the door. Get out! I don't think about it. I'm just looking at my ID and I'm thinking, like, how many players are there in my server? 今日はたくさん運動したからすぐにお腹が空いちゃうよ。そりゃそうっしょ。みんな午前中ずっとトレーニングしてたんだし、お腹が空くのは当然だって。組織委員会が今日大量の防寒物資を配ってたの。それで物資箱をずっと運んでたから私もお腹が空いてしょうがないよ。Good hunter, probably. モンド人として何かおすすめはある？じゃあ鹿狩りに行くのはどう？ That's like the only restaurant around anyway. ステーキはすごく美味しいよ。そりゃいい。俺の頭の中は今肉のことしか考えられないぜ。Turn around and you sneeze. また薄着してたんでしょう。それじゃあ行こう。後で熱々のスープでも頼まなきゃね。Oh, let's get to Good Hunter. Teleporting is going to be faster. Oh right, Sarah has not met someone that has a big appetite as Verissa. 大人数だとテーブルで分かれる必要があるかも。ちょっと残念だけど、ここ最近はよくみんなで集まってるし、今回は別々に座ろっか。Also, how does Good Hunter not have more tables given that it's like the only restaurant around? いい香り。ミートスープに海鮮の匂いも。Do they have seafood here? I don't think Monson has seafood. ご注文はお決まりですか？There's fisherman's toast, but I don't think that's seafood. まずは軽めのものを頼もう。午後のパンケーキを30皿。Yep. トマトのミートソース。Sarah is... Yeah, she's not gonna be happy about that. スープを7皿お願いします。それから獣肉ハリケーンを30人前。デザートは少なめにしとこっかな。アップルシュトルーデルを20人前と。Yeah, Sarah, I don't know if there's like more kitchen, there's more like chefs or something, but if it's just Sarah, then yeah, no, that's plenty. We can always order more if we need. バレサの胃袋はやっぱりすごいな。サラ、それじゃあ今言ったやつを。I feel like we should have like ordered in advance. 大丈夫ですか？皆さんの人数に比べると量が。大丈夫。絶対残さないから。わかりました。では少々お待ちくださいね。お腹が空いたら楽しくたくさん食べないとね。After a short wait, Sarah expertly maneuvers the enormous platter of dishes. Thanks, says Verissa, before digging in like there's no tomorrow. いやー、何度見ても感心するよ。バレサはまさに北条の国のエース選手だね。食欲も実力も驚異的。お腹いっぱいじゃないとしっかりトレーニングできないからね。
それにフィエテナ様もアビスの魔獣ですら変色は許されないことだと知っているって言ってたから、私たちもちゃんと食べないと。隊長が今言ったのって小劇場特別編フィエテナとアビスの栄勝者のバーベキューバトルのセリフでしょ。 Wow, really plumbing the depths of obscurity here. 怨恨戦記のセリフだったら全部覚えてる。熱狂的な読者の確固たる自信ってやつだよ。さすがアラニ。あの話は漫画家たちがジョークを込めて書いたやつだから笑えるんだよな。実際なたにいたらアビスの怪物とフードバトルするなんて想像もできないぜ。Kinda loud. まあ別の世界線なら可能かもしれないけどね。こんな奇想天外なストーリーよく思いつくよ。奇抜なストーリーもだけど、私が一番すごいと思ったのはやっぱりキャラクターのコンセプトかな。歴史上の伝説に基づいて怨恨戦士フィエテナを作り出した漫画家の人たちって本当にすごいと思うよ。このフィエテナが最も好きなことの一つ、それは私には無理だと思っている人にそれは違うと突きつけることよ。Deep her voice. これフィエテナ様のセリフの中で一番好きな言葉なの。ちなみに今のは怨恨戦記第3巻に出てくるセリフね。アラニさん、補足ありがとう。ミニーちゃんは I'm getting out nerded here. 怨恨戦記の中でどのセリフが一番好き？エピソードでもいいよ。私はやっぱり夢を描写してる部分かな。アビスの怪物が無限に湧いてきて完全に消滅させることは永遠に不可能でも、フィエテナは自分が夢見る理想の故郷のため努力を欠かさないの。試しもしないでなぜ無理だとわかる？おー、私もそのセリフ好きだよ。あ、それも怨恨戦記第3巻に出てくるセリフね。夢のためにまっすぐなフィエテナ様は私の中で一番かっこいい英雄なんだ。でもフィエテナみたいな根気強さを自分が持とうとすると実際難しいよ。一生懸命努力を続けてても周りの人はそんなの非現実的だって言うし、私も自分は絵が下手だってずっと思ってた。どんなに描いてもまだまだ足りないって、もう諦めよっかなって思ったこともあるよ。描くのをやめたら気が楽になるんじゃないかなって。でもいざ手放すとついつい絵のことを考えちゃうんだ。雑貨屋でベーコンを買ってる時も家事をしてる時も。で結局また筆を手にして描き始めるんでしょ？うん。実は描くのをやめたりまた描き始めたりっていうサイクルは何度も経験してるんだ。もしかしたら私はフィエテナみたいなすごい人にはなれないのかもね。それは違うよ、ミニーちゃん。フィエテナ様にだってトレーニングしたくない時や健康的な食事をとりたくない時はあるんだから。根気強さっていうのは必ずしも毎日同じことを繰り返さないといけないってわけじゃないんだよ。私はね、本物の根気強さって何かを愛し続けてどんな時でもそれを心に留めておくことだと思うんだ。お腹についたお肉は減らせるし、落ちた筋肉はもう一度取り戻せる。身体能力が落ちたってまた元に戻せるんだから。一番大事なのは愛を持ち続けること。つまり愛こそ朽ちることのない力の源泉だ。そうそう、怨恨戦記第6巻でフィエテナ様が悪役を倒す時のセリフだよね。ほら、しっかり覚えてるでしょ。 How does the music get so loud? 忘れたことないよ。 Use your dreams and passion. ちょっと待った。バレさん、お前の近くにあった料理いつの間に平らげたんだ？
なで話してる時だよ。フィエテナ様のことを話しながらだとお肉がより美味しく。Sarah's still working at the back. ずるいぞ。みんなで一緒に食べようぜ。William grabs a cutlery and divides for a fair share of the remaining food. We can still order more if, you know, お腹いっ still ぱ not い enough. だぞ。ゲップ。無理だ。もう食べられない。腹ごなしにみんなでゆっくりキャンプまで歩いて帰ろう。I'm surprised Sarah hasn't left a comment. Unless she's gonna leave a comment if we talk to her now. Nope, she doesn't. Okay. Let's... Can I... No, I don't. Okay. I've already bought the flour. Okay, let's just teleport again. I really want the gang to like meet that girl back in the back. She makes Midland seafood. この後は何も予定入れてないから、キャンプに戻ったら各自休憩ってことで。よかった。お腹いっぱいでちょっと眠かったんだ。あれ、ミニ、どうしてこんなとこにいるんだ？ずっと探してたんだぞ。Uh-oh. お兄ちゃん、何かあったの？She said brick brother. 何日も家に帰らないから、父さんと母さんが心配してるんだ。私、今日は友達とトレーニングに行ってて、さっき町に戻ったばかりなの。お腹が空いたから、みんなで食事をしてたんだ。数日後に大会があるから、雪山のキャンプでトレーニングに参加するって、お父さんお母さんにも伝えてあるよ。ちゃんと同意してくれたし。おいおい、父さんと母さんのことを分かってないな。約束は約束だけど、何日もお前に会えなかったら心配でたまらなくなるに決まってるだろ。ミニ、この人がお前のお兄ちゃんなのか？ Have you met him カバ before? のカットンと兄弟だったんだな。お前の言ってた友達か？あ、栄誉騎士じゃないか。Hey, Patton. いや、俺とミニーはちょっと年が離れてるけど、本当の兄弟で間違いないよ。Oh, yeah, you have a fucking goatee beard. ミニー、 I don't even have いつの間 one. に栄誉騎士と友達になったんだ？何も言ってくれないなんて。ああ、うん。栄誉騎士様は最近加わったばかりで、教える時間がなかったの。皆さん、俺の妹が迷惑かけてないといいけど。まさか、ミニーちゃんは私たちの大切な友達だし、一緒にトレーニングできてすっごく嬉しいよ。それならよかった。ミニー、最近家に帰ってないから二人とも会いたがってるぞ。お前を見かけたら早く家に帰ってきなさいって伝えるよう頼まれてたんだ。趣味があるのはいいことだけど、楽しむ程度でいいだろ。何日も家に帰らないなんてダメだぞ。トレーニングはまた明日にして早く家に帰れよ。あんまり父さんと母さんを怒らせるな。わかったよ、お兄ちゃん。先に友達とキャンプに戻って荷物を取ってきてから帰る。ああ、そうしな。でもあまり遅くなるなよ。あの二人は短期だからグズグズして。Yeah, I feel like I should. 雪山までお前を捕まえに来るぞ。皆さん、引き止めちゃって悪いね。それじゃあ俺は酒場の仕事に戻るよ。Let's head back to camp. 雪とは元より水の事情種。この気温、やっぱりモンド城の中はまだ暖かい方なんだな。雪山のふもとは寒すぎるぜ。俺、ちょっとテントの中で温まってくよ。私も一緒に行く。満腹すぎてちょっと眠っておきたい。
Makes sense because your blood is diverted from the brain to digest food in the. Nope, that's our parents in the back. Uh-oh, Stinky. They came much earlier than expected. I expected like 1 or 2 days. In a bit. ほんの数日だと思ってたのに、どうしてずっと帰ってこないの？ Most of the week is a couple of days. しばらくこっちにいるって。確かにそう。 Several days is also a couple of days. うちに帰って寝るとも約束しただろう。ほら、うちに帰ろう。わかった。ちょっと友達に行ってくる。I mean, we already know. 今日はキャンプに泊まらないでうちに帰るね。明日またトレーニングに来るから。おい、明日も来るつもりなのか？ミニ、いい加減にしなさい。こんなに長いこと友達と遊んだんだし、もう十分楽しんだだろう。お前の体ではこんな極寒の環境に耐えられるはずがない。小さい頃、高熱を出して何日も苦しんだことを覚えていないのか？父さんも母さんもお前のことが心配なんだよ。でも、こんにちは。私はミニーちゃんの友達でバレサって言います。おお、君がバレサか。ミニーから話は聞いているよ。こんなに長い間ミニーの遊びに付き合ってくれてありがとう。おっと、何も手土産を持ってこなかったな。手土産？いえいえ、そんなお気遣いなく。私が言いたいのは、ミニーちゃんが今回の大会をすごく真剣に捉えていて、ずっと一緒にトレーニングしてきたってことです。この数日間、彼女はトレーニングを一番早く始めて、一番最後までやってました。フィジカルトレーニングでも、コース練習でも、いつだって一番頑張ってたのは彼女なんです。それに、お二人はミニーちゃんと約束したんですよね。彼女が入賞できたら、希望を前向きに考えてくれるって。彼女は漫画関係の仕事がどうしてもやりたくて、すごく頑張ってきたんです。ミニーちゃんのこれまでの苦労が無駄になるのは、お二人も見たくないですよね。それはそうだけど、でも。お母さん、私。何をバカなことを。そんなことより、お前の健康の方が大事に決まっている。趣味を持つことは何の問題もないが、何が遊びで何が真剣な仕事かはっきり区別するようにと何度も言ってきただろう。遊び事のために体を壊すようなことがあったらどうするんだ。父さんを責めないでね、ミニ。私たちはあなたのことを思って言っているの。あなたはまだ若いんだし、何かに情熱を注ぐことは決して悪いことじゃないわ。でも将来のことはちゃんと考えないと。あなたの描いた漫画、ママも読んだわ。確かにとっても綺麗だった。でも漫画を仕事にするっていうのは堅実じゃない。ミニ、父さんはお前を咎めるつもりで言ったんじゃないんだ。父さんも母さんもお前のしてきた努力を見てきた。その根気はすごいことだと思う。お前は自慢の娘だ。だが俺たちの心配も分かってほしい。全ての夢が思い通りに叶って、それで食べていけるわけじゃないんだ。お父さん、お母さん、あっちで話さない？そうね、向こうへ行きましょう。ミニーの両親すごい勢いだったな。なんだか話に割って入るようじゃ出なかった。family matters. 私もミニーちゃんのために何か言おうと思ったけど、どう口を挟んでいいかわからなかったよ。I think she did great. ご両親の話を聞いて、確かにミニーちゃんのためを思って言ってるのは分かったよ。体のことを気遣ってて慰めてくれてたし、
でもどこか間違ってる気がするんだ。それが何なのかはよくわからないけど、一体何がいけないんだろう。君の親は誰さ？ Have they always supported you? ご飯を食べるときも、眠るときも、トレーニングのときも、お父さんとお母さんはいつも笑顔で会いに来てくれたよ。でもミニーちゃんのご両親は彼女に会いに来たとき、どうして全然笑顔じゃなかったんだろう。彼女のことを大切に思ってる口ぶりだったけど、怒ってるようにも見えた。よくわからないな。でももしこのまま彼女が大会に参加させてもらえなくなったら、今までの努力が全部無駄になっちゃうよ。どうしたらいいんだろう。私はミニーちゃんの体調のはずなのに、全然助けてあげられないなんて。まさかニペカに頼まれて持ってきたこの贈り物がここで役に立つなんてね。本当は最後にミニーを驚かせたかったんだけど、今がこれを使うタイミングかもしんないね。You got a plan? ミニーの両親を笑わせることは無理かもしんないけど、ミニーを予定通り大会に参加させることはできるかも。Oh boy, I don't know if I'm prepared for this mentally. Or physically, I guess. お母さん、そうじゃないの。私は。はいはい。また帰ってから話しましょう。二人ともちょっといい？話したいことがあって。君は白根副隊長だね。ミニーから話は聞いているよ。何か用かね。大会のことならちゃんとミニーは参加できるよ。ただしこんなたわごとはこれっきりにするよう、さっき彼女としっかり話し合った。別によその家の事情に口を挟むつもりはないよ。でもうちらはもうすぐミニーと一緒に大会に出ることになってる。メンバーのコンディションはチェックしとかなきゃいけないんだよね。ミニーが心にわだかまりを抱えたまま参加したら、きっと全力を出すことなんてできないっしょ。それと娘が夢中になってることをたわごとなんて言うのは、彼女の努力を認めたことにならないと思うよ。さっきも言ったようにオタクの家庭事情に口出ししたいわけじゃない。でもうちの生徒はミニーの絵が大好きなんだ。ミニーの師匠としてうちには生徒の代わりに思いを伝える義務があると思うんだよね。ミニーの絵は確かに素晴らしいさ。だがさっきも言ったように、趣味は趣味、仕事は仕事だ。こういう類のものはほんの数人しか気に入ってくれないだろう。ならこの手紙を見てみなよ。これはミニーの作品が大好きな人が彼女に送ったプレゼント。本当なら一人一人が手紙を書くはずだったんだけど、そんなにたくさん手紙を抱えて長旅に出るのは無理だったからさ。うちの生徒であるニペカが主導して全員で一緒にミニーへ送る絵を描いたんだ。人数がめっちゃ多いからだいたい一人一筆しか描けなかっただろうね。ニペカ、それにみんなも。ごめんねミニー。サプライズのために大会が終わってから渡してくれってニペカから頼まれてたんだけどさ、ちょっと急を要する感じだったから早めにこれを渡すしかなかったんだ。一体何人でこれを。ミニーの趣味がたわごとだってあんたが思う理由は、漫画なんて価値のない仕事だって思ってるから。で、あんたが思う漫画に足りない価値ってのは収入と人気が不安定なところ、そうでしょ。確かにその通りだ。だったら今見た通りだよ。あんたの娘の作品には熱心なファンが大勢いる。It's not just a couple, モンド城に来た時ね、銀融詩人ってみんなにすごく尊敬されてる職業だって聞いたんだ。ミニーがやってることを銀融詩人に、彼女の作品と集まったファンをそれぞれ詩と
聞き手に置き換えてみなよ。それでもまだミニーが創作を続けることに反対する？彼女のやってることがたわごとだって思う？しかしこの子は体が。あ、それは私から説明するね。おじさんおばさん、ミニーちゃんはお二人が思ってるほど弱い子じゃないですよ。信じてください。私は小さい頃から部族のスポーツ大会に参加してきたから、このことに関してははっきり言えるんです。See her do the race. ミニーちゃんの体は頑丈とは言えないけど、そこまで悪くはありませんよ。適度なトレーニングはプラスになるし、ずっと家に閉じこもってたら逆に不健康になっちゃいます。I believe the goal is 1 hour of oxygenated exercise a day. I believe. 今すごく調子がいいの。I'm not quite sure about the numbers, 感じるところも全然ないし、毎日トレーニングに参加して前よりたくさん食べられるようになったし、夜もぐっすり眠れる。ミニー、お前は大きくなったし、自分でいろいろ考えるようになった。Yes. お前が毎日のように読んでいる漫画のことも、よく話題にあげる八重堂のことも、父さんたちにはよくわからない。ああ、つまるところ、父さんと母さんはお前が困ることなく安心して堅実に暮らしていけることを願っているだけなんだ。Wait, how come Patton working in a tavern is stable income? He's working like minimum wage probably. わかった。気にしないで。I'll make sure Minnie gets through this safe and sound. 感謝するよ、栄誉騎士。実を言って、君がいてくれ If anything, we're gonna win. With us on the team. ここまでにしておこう。ミニ、トレーニングに行くのも大会への参加も問題ないが、夜は家に帰ってきて寝るんだぞ。いいかい？もちろん。Yay, I love happy endings. Minnie collects her luggage and leaves with her parents. They promise to bring her to tomorrow's training session. これでどうにか一件落着かな。Your powers of persuasion worked like a charm. いや、実際のところ、うちはこういうの苦手だからね。もしあの手紙でもダメだったらどうしようもなかったって。うまくいってよかったよ。うちはただニペカに頼まれてグッズを買いに来ただけなんだけどな。もう誰も覚えてないだろうけど。Even though it wasn't what you signed up for, you really rose to the occasion. 別に何でもないって。ただ昔のことを急にちょっと思い出しただけ。世の中にはさ、あまりにも愛が強すぎて相手を変えようとしちゃう人がいるんだよ。自分の愛する理想の姿に。でも愛する人の手足を縛り付ける愛なんてなるべく早く解いた方がいい。ま、ミニーの両親はさすがにそこまでではなかったけどね。ほら、うちらも準備しに行こう。明日の大会、tomorrow's race day. 絶対いい成績を収めるだからね。So that would be like the day after tomorrow or something, because her parents mentioned that she'll be back for training. Oh, let's time skip. It did kind of hit home because I've always wanted to be, a gamer, a streamer, content creator. My mom was, like, once again, this is non-canon. My mom was really, she's like kind of like mocking me when I started off making content. And then, she was like, she sounds like, she is supportive, but she's actually mocking me and stuff in front of my family. And, I don't think she knows now that I stream. She knows that I make videos, but she doesn't know that I stream, not as a, streamer. So it does kind of hit home. She doesn't really want me to do a lot of things. She wants me to be a scientist, a doctor. She really doesn't want me to be like a police or fireman because that's going to put me in harm's way. Not that I'm
fit enough to do it. I can probably be in like a logistics division or something, like a CSI, but you know, my mom's weird. You know. Again, it's non-canon stuff to my character. You know, but you know that's how life is. She doesn't support me going into media, which is the field I eventually went into in tertiary education. Even in secondary education, she didn't support me going into game design. But eventually one of my aunts convinced her to, like, you know, let me do my shit, basically. You know, she just gave up because she wants me to... She has expectations of me, for me. But, you know, reality is often disappointing. タオルよし、熱々のスープ、それから防寒用の毛布もよし。足りないものはなさそう。事前に話し合ってた通り、隊長たちは今ウォーミングアップ中のはずだよ。正式にスタートしたら、私はゴールで待機して、いつでも水と毛布を配れるように準備しておくね。私、さっき家から来たばかりなんだけど、もうすぐ競技が始まるよ。ウォーミングアップ、まだ終わってないの？ Yeah, you should warm up too. 確かに、ちょっと遅いね。バレサとシロネンはのんびりやるようなタイプじゃないしな。オイラたちが様子を見てくるぜ。I'm gonna change my team comp. お願いします。Go, Fiatina, go! So we're gonna change to our pirate team? Gonna use Akino because Akino is a tall character. We might want some movement. Keyword being might. Akino, movement. There. And then Bennett. We don't want to use Xingqiu because Xingqiu applies wet status on himself. And that's not going to be good for us if we have Cry enemies. Or the Cry obstacles. Oh, did he catch a cold? Or like sprain his muscles or something. 深刻そうな顔してるけど、どうしたんだ？イーガンが熱を出した。Yep. もっと気にかけていればよかった。イーガンさんがくしゃみをしてた時に何度か聞いたんだけど、大丈夫だって言うから。きっと競技に支障が出るのが嫌で無理してたんでしょう。そしたら今日になって熱が出て完全に寝込んじゃった。もう組織委員会には連絡して、薬とか防寒用具は全部揃ってるし、 He stays warm. 医療スタッフも派遣してくれたみたいだから He's exposed. そんなに心配はいらないよ。でもさ、もうすぐ競技が始まるんだろ？つまり出場メンバーが一人足りないって。 Is Xunan gonna join? そうなの。どうしよう。この大会はみんなにとってすごく大事なものだし、ミニーちゃんのご両親もゴールで見てるはず。だから I'll do it. うちらもそれは考えたんだ。そもそも一緒にトレーニングしてたし、コースも知ってる。体力も野外活動の経験も申し分ない。We are probably the second most capable こんなタイミ person ングで here. あんたを仲間に入れるのって重大な局面で逃れようのない任務。 The first would be Versa, second is us. Xunan's gonna be third. 忍びないんだよね。一番大事なのは旅人さんの気持ちじゃないかな。 Oh, so Blazers don't give up a fight about fighting. さすがトマイリだね。どこにいても君は私たちの英雄。誇りであり希望だよ。ほらほら、時間ないんだし、感動するのは後にしよう。 Let's cheat our way to the top with 説明しとくよ。 yet another うちら competition. 4人のリレー順だけど、うち、旅人、バレサ、最後がミニーね。あんたの走るルートは上り坂だから、あんまり一気に飛ばさず、体力を温存することを忘れないようにね。うちと交代したら、指示に従って前に走って。バレサが心臓のところで待ってるから。Oh, it's like the baton things. 私たちなら絶対やれるよ。 Got it. じゃあ、出発。Baton, not スタートライ baton. ンに行こう。
I've done something similar when I was in primary education. The only thing I got a medal for, you know, that's like one thing I'm good at is long jump. Long jumping. Oh hey! I didn't kill you. I did kill the assistant mage as well, but and she dropped a lot of stuff. Okay. Let's get ready. Why did my hand pop up? My hand should not be in frame of the camera. Diona's dad, I don't remember. 良い成績を出してほしいと思う。また、雪山の地形は非常に険しい。事故を未然に防ぐため、できる限りコース上を走行するよう努めてほしい。組織委員会が事前にコースを整備しているが、雪山という環境はそう単純ではない。コースを外れれば、依然として危険は残っている。そしてもう一つ忘れないでほしいことがある。体調が優れず完走できない事態や思わぬ怪我があった場合はコースの脇で休むように。組織委員会のスタッフが迅速に駆けつけ怪我人の救護を行う。隊長、どうしてイーガンさんがいないの？もうすぐスタートなのに。Oh, did we not tell her? ミニ、イーガンは熱が出て寝込んでるんだ。競技には参加できない。Barry, I got this. 安心しろ、ミニ。こいつはすごいんだぜ。オイラたちがいれば優勝だってできるかもしれないぞ。よかった。ありがとうございます。では、参加チームの紹介に移ろう。スメールから参加のチーム。Fan blasters. 砂を行く者。I think this guy's gonna cheat. 参加のチーム。平井の稲光。リーユエから参加のチーム。夕日。Spike friends. から参加のチーム。グレイハンズ。冒険者たちによるチーム。ビヨンドザマウンテン。清泉町の住民たちによるチーム。神速の狩人。そして最後はさまざまな国の選手からなる混合チーム。エンコン戦士。他のチームの選手たちも強そうだな。慌てない。Wait, is Frostbite Friends like a reference to like is it the French? Like getting frostbite or something. Invading Russia, I think. I'm not sure. I don't know history. 全員があんたの真似するのは無理だって。まあでもその通りか。こんな時に弱音なんて吐いてられない。I'll show you how it's done. 私も頑張るよ。みんなを自分を信じる。では選手は位置について。よーい、スタート。 We're gonna play Sunen or? 寒くなってきた。
ミナ補充を。お、旅人が見えた。早くバトンタッチしよう。気をつけて。旅人、お待たせ。ここからは任せて。この区間は They're nowhere to be seen. ペースを維持しよう。 No, no, no! It's fine, it's fine. They are nowhere close to us. Yeah, she said, impressive. Something like that. I don't know how to... he said to add oil. I don't know how to translate add oil. I'll keep going, I guess. Now, we've been in this section before. I'm surprised, like, everyone else are so far behind. I want to go out of bounds. I don't know how, like, out of bounds I can be. Like, can I just do this? Nope. Oh, he said so fast. We control Minnie. No, we don't. Oh, we follow Minnie. Maybe we gotta protect her from, like, monsters or something. I assume this is the time when, like, all the other people catch up. Or not? Did she go off course? もうダメだ。道がよくわからない。こっちに行ってみるか。まずい。コースを外れちまった。Did you fucking despawn? 来るな。やばい。助けてくれ。She's gonna go help instead of finishing the race. Or she's gonna pass out. She's not gonna pass out, that's not how stories go. 信じてるよ、ミニーちゃん。うちもあんたを信じる。手伝うよ。前に進まなきゃいけないのは分かってるけど。ごめんみんな。やっぱり見て見ぬふりはできない。こっち。怪我人をほっとくわけいかないっしょ。バルさん、旅人。もちろん。ミニーちゃんは怪我人を連れて先にゴールまで行って。あとは私たちに任せて。どうしたの？まさか負傷者？ Amber？ 事故発生。分かった。任せて。私たちで追い払っちゃうよ。旅人、行くよ。君を決断。I guess it makes sense that Amber is here. She's like security, basically. You know, with the Knights of Favonius and all. 自分を責めないでミニー。あなたのせいじゃない。ああ、十分よくやったよ。イーガンさん、慰めなくていいよ。そんな体調だとここまで来るだけでも大変だったでしょ。Are you okay, Minnie? How did the end go? 旅人。私から説明を。ごめんなさい、栄誉騎士様。
怪我人を抱えてゴールに着いた時にはもう他のチームの選手たちはとっくにゴールしてて、怪我人は救護員が検査に連れて行ってくれたけど、私たちのチームはいい成績を残せませんでした。ごめんなさい。みんなあんなに頑張って走ってくれたのに、私が足を引っ張っちゃいました。I'm sure that the organizers will like give us a special prize because we were probably supposed to win, but we had to help, you know, the guy. It's like the ending in Cars, the first movie. 実はすごく迷ったんだ。みんな何日も頑張って練習を重ねてきた。もし私が戻ってあの人を連れて行かなかったら、こんな成績にはならなかったはず。救護員もアンバーさんも近くにいたし、みんなもそんなに離れてなかった。私が助けなかったとしても、あの人が命を落とすことはなかったはず。なのに耐えられなくて。大丈夫だよ、ミニーちゃん。分かってるから。怪我してる人を放っておくことなんてできないよね。怨恨戦士なら助けを求める手を絶対に握るはず。そのセリフは何巻から引用？私が今考えたの。隊長、ありがとう。ミニー、大きな事故がなくてよかった。びっくりしたんだから。ミニー、お前の命より Were they watching or what? もう They're 危な probably いことは watching. しないでちょうだいね。 They did like kind of escort her here anyway. お父さん、お母さん、ごめん。An incident ended up dashing your hopes of victory. It sucks, but that's life sometimes. You bust a gut and still end up with nothing to show for it. But nothing is wasted. Everyone had fun along the way, and seeds planted today may still bear fruit tomorrow. Minnie still looks a little frustrated, but she'll get through it. ミニ選手、体の具合はどうだ？ I ran out of water. 平気です。問題ありません。あなたはさっきの。どうも。平井の稲光チームの健三だ。君が助けてくれたおかげで大怪我を免れた。本当にありがとう。聞いてくれ。平井の稲光チームの全員と俺たち組織委員会で話し合ったんだが、ミニー選手が他のチームの選手を助けるために戻った行為は称賛に値するものだ。そして組織委員会一同、この事故がなければチーム怨恨選手の成績はもっと良かったはずだと思っている。現時点でチーム怨恨選手の順位はメダル授与には程遠いが、検討の結果、栄誉を受けてしかるべきと判断した。そこで上位チームへ授与するメダルに加え、特別なメダルを授与しようと思う。I knew it. 命を優先した行動を称えるためにもな。ありがとうございます、ドゥラフさん。お父さん、お母さん。No, they're gonna let you go to that if you wanted to. ああ、前に約束した通りにしよう。ちゃんと安全を優先するなら旅へ出ても構わないよ、ミニ。でも私、父さんから見てお前はもう十分優勝を果たしていると思うぞ。そうね。そのメダルが何よりの証拠よ。父さんからの提案だが、みんなで家族旅行にでも行こうじゃないか。お前の大好きな八重堂に行ってみるんだ。父さんや母さんのような大人が楽しめる漫画は見つかるかな。よかったね、ミニーちゃん。最高のスタートだよ。私、すごく嬉しい。まさに思い出の瞬間だね。記念に写真を残さないと。そうだね。みんなで一緒に撮ろう。なら怨恨戦記第2巻でフィエテナが初めてマービカと共闘するシーンを再現した写真にしよう。
let's head back. I assume we're gonna get the medal as a event memento out. And we also kind of get that picture, maybe that painting that Minnie got as well. Or at least like a copy of it. We'll see though.一緒に競技に出ることはできなかったけど、少なくとも集合写真は撮れたしね。まあ、悔しいんなら次の大会にも出たらいいじゃん。Yeah. そこで金メダルを取ってやろうよ。次こそは必ず俺も出場するぞ。ひとまずゆっくりしなさい。次は風邪をひかないようにね。隊長、万が一に備えて次は私もトレーニングに参加する。補欠メンバーは一人でも多くいた方がいいからね。じゃあ約束ね。次もみんなで集まろう。I'll be there. 約束する。Right, that's that. I feel like that, you know, this event story is more for, you know, people with unresolved problems with their parents, or, you know, parents that, you know, probably play this game. You know, I know some people who are parents that play this game, and, you know, I feel like they could use some of these lessons, kind of, you know. During leap, floating bubbles, travelers need to endure color swords, catch balls, and stay and collect child coins. Okay. You can just where the balls will fall by following the hints. So we follow the bird, okay. The balls will disappear and hit the water surface, so catch them before they hit the water to get a lot of points. The balls will remain for a while after being launched. Color swords can use Aqua Dash to smash them points. Child coins come in different sizes. Pick up a large child coin and more points. Usually it's 5 or 10 or 50. 20, 25. It's usually a multiple of 5, usually. During the challenge, you should avoid explodey balls. Okay. You know, makes sense. It's all the usual stuff. You need to complete all of the game modes at least once for the initial reward, and then you need to obtain a total of 6,000 points. 1, 2, 3, 4, 5. This is random, I assume? Either this is random, like between the 4, or, you know, it's just an extra stage that's gonna unlock. So we want about 1,200 score, maybe even more. Depending on how things go. We'll see. What do you think? This kind of event is getting stale, though. It's always, hey, Indrella, Saurian, and then you get coins. You know, it's always that. We just see in the ring. Okay. Get a lot of points by being inside where the ball lands. Get 15 points, and after they land, you get 3 points. So it's always better to get inside the area where the ball will land. Probably a good idea to stay at the back of the map, back or middle of the map, because you can see where the balls are landing. You have a better field of view.
If possible, you should see if the thing landing is a ball or the bird thing, so that you know if you need to hit it. About 30 seconds left. Get any special achievements, but you know. 1,340, okay. Alright. To the next part. During traverse treacherous terrain, we need to enjoy Yamkasor, collect travel coins, there's collapsing platforms. You can use a grappling hook and the platforms will fall. You can tell if the platform is falling when it shakes. You lose points if you fall. Okay. Wiggy? It's kind of spleef. Kinda. You have Little Devil, you have Black Coffee, I forgot what the last guy's name is. I can't read that name, it's Russian. Yet. They get one coin? As for a lot of these, you shouldn't be using your grappling hook. You should be climbing these things. Oh, I'm lagging. Uh-oh, uh-oh. I'm now still in the lead. Oh, that guy fell. This reminds me of Super Mario Galaxy, like this layout. Is it the Beep Block Galaxy? Is it called?
1,600. I think we're gonna finish this event in the stream. And then I might stream either tonight or tomorrow. We'll be doing new Arcane quests and doing story quests. Okay, so we got accumulate points when in the overflow zone. You can knock people down or to get them to get points from them. For crystals and go through the rings to get points. The Monotools, you hit them to get points. Okay. Black coffee and a small demon again. I don't know what this name means. Small devil, rather. Wait, have I? I don't think I've claimed the new month rewards yet. Not rewards, the new month trades. Should probably go do that. We might get a 10 pro to show off. We did not get a good spot. Hit me! There we go. Hit other people 3 times. The highest score. Highest points in total, but they didn't have the highest score at the end. 1,390. Okay, so how it works is you sometimes, when you have enough speed, you can go straight through the crystals. If you don't have enough speed, you have to use your skill. Left click is for hitting other players. So that's how it works. The Tatakasaurus is really clunky, and that's by design. All the Yonkosaurus, not Yonkosaurus, all of the Saurus are supposed to be clunky, so that you are incentivized to pull for their related units. So we're going to indulge Tapapisaur and collect trial coins. With their events, when they erupt, they will produce a big amount of trial coins and fireballs.
break crystals, get points, and don't get hit by the fireballs. That's normal. Black coffee and small demon. We have Yoshimiya. This will be the most fun, I think. Makes sense. You're unlocking more and more game modes, so the last one has to be the most fun. How did I get hit? Point magnets refresh. There's a magnet. Erupt. Ooh, that's close. How did that hit me? Oh, did someone get hit? I think someone got hit because that's a lot of coins. And I think we ranked first. Yep, we did. And someone got hit 3 times. And they had the highest coins in total, but they lost some, so they're not the highest anymore. So you get more points if you don't get hit. Makes sense. Hopefully we don't have to do any more. I don't think we have enough. Hopefully we do. I don't know. I don't exactly want to do more of this event. There's been a few variations of it. No, we need 40 more points. Come on. And if this is the random one. Alright, let's go do the polls. I'm gonna do that last one off screen. Let's see. Shop. Right here. Rotation. Fishland Xiangling, not bad. Okay, can I do a 10 poll? I can do 30 polls. I already have them both, so I don't need them. If you were to ask my recommendation, it would be Shonen. I've explained, I believe, last stream. Shonen is basically Kazuha. She gives energy, she has healing, yada yada yada. She also has Night Soul, so you might need her. For Ressa, good plunge, electro DPS. Also has good movement. Problem is, the Funz is better than her, and currently there's no one better than Shonen. There's a side grade, which is Kazuha.
Both of them have movement. Versa is more horizontal, Sunan is more vertical. But yeah, if you really like Versa, go get her. If you really like Sunan, go get her. But if you were to get one of these, Sunan is my pick. And let's do a 10-poll. Let's see who we get. Probably nothing important. Purple. And Yansan? Oh, Constellation, not bad. Yansan is a pretty good buffer, especially for Versa. Or any other character that has really high movement and also needs attack. There you go. That increases her talent. I believe that's all. And there are stuff that I should do, but you know, for today, I think that's all. Yeah, that's sort of sharing the calendar. Right. So next time in Genshin Impact, we'll be doing Durin's Archon quest. Sorry, quest. We started, you know, start a bit of it. And then once we hit the part where we can't progress, we're gonna do the Archon quest. Yep. We have 8 days left, so I might stream probably every other day, or like every day, depending on how things go. So yeah, see you guys then. And until next time, be good, be well, be happy, be nice, be good. Yep. I guess we didn't get a memento, now that I think about it. I thought we would, but we didn't. We got this, but you know. Right.